Merhabalar. Yine size anlatmak istediğim küçük dev bir metot var ve ihtiyacınız olan tek şey bir diş sarımsak ve bir bant ya da flaster. Şimdi karşımda bir prompter yok, hazırlıklı bir konuşma değil ve dağınık bir zihnim var. Evet, biraz uzatacağız belki ama tam bam teli diyeceğimiz bir noktadan toparlayacağız ve sizin için vazgeçilmez bir metot olacağına inanıyorum. Şimdi metoda ve sarımsağa geçmeden önce bir genel bilgi. Ne yapacağız? Nasıl çalışacak? Bu bir Sujok metodu. Sujok nedir derseniz Kore akupunkturu der ve geçerim. Çünkü ben bir Sujok terapisti değilim. Ama içime sinmez. Biraz detaylara bakalım. Vücudumuzda, ayaklarımızın altında ve avuç içlerimizde tüm parmaklarımızı da kapsayan şekilde bazı kısa yol tuşları ve bazı anahtar noktalar var. Her bir iç organımızın, her bir uzvun, bütün uzuvlardaki eklemlerin, hatta tek tek dişlerimizin karşılığı var. Ayaklardan ellere gelirsek, avuç içlerimizde her bir organımızın karşılığı var. Diyeceksiniz ki, avuç içlerini anlatıyorsun ama ellerinde eldiven var. Çünkü kadim bilgiler ve bilgeler der ki, avuç içlerinizi kimseye göstermeyin. O yüzden yine anlatacağım ama bu şekilde devam edeceğiz. Avuç içlerinde kalmıştık. Avuç içlerinde her bir organımızın karşılığı var. En kaba hatlarıyla şu but gibi görünen kısım bronşlar ve akciğerler, dıştaki kısım karaciğer. Şu ikisi bacaklarımızı temsil ediyor ve arası özellikle kadınlarda rahimle ilgili sıkıntılarda kullanılan bölge. Ama dahası var. Daha da küçülttüğünüzde, tek bir parmağa geldiğinizde böcek sistem denilen ama benim mikro evren dediğim daha mucizevi, daha kompakt detaylar görüyorsunuz. Bir parmak her şeyiyle bizi temsil ediyor. Baş parmağa bakalım. Kafa bölgesi saçlı deri ve ensenin olduğu şu kısım ve ön kısmı yüzümüz. Bu yüzden parmak izimiz hiç kimseye benzemiyor. Biricik. Benim yüzüm size benzemiyor. Parmak izim de öyle. Tam da bu sebeple. Çıkıntılı olan küçük kısım, hatta şöyle göstereyim. Çıkıntılı olan küçük kısım burun, üst kısım sinüsler, yanda kulaklar. Parmağın birinci boğumuna geldiğinizde ilk boğum tiroid ve hatta yanlarda bademcikler. Bir ve ikinci boğumların arasıysa bronşlar. Bugün bileceğimiz kısım bu. Ben bir Sujok terapisti değilim. Daha fazla detaydan bahsetmeyeceğim. Ama bu bağlantıları bilirseniz bizim meşhur sarımsaklı yağın nasıl bu kadar etkili ve ciğeri pırıl pırıl yapacak kapasitede olduğunu anlayabilirsiniz. Sarımsaklı yağın ne olduğunu burada tekrar anlatmayayım. Binlerce yorumla şurada hem videoyu hem sıkça sorulan soruları görebilirsiniz. Onun bir alternatifi gerçekten yok. O mutlaka cebinizde olsun ama zannederim izleyenlerin çoğu zaten haberdardır. İşte bugün anlatacağımız şey de o yağın eşlikçisi ve en iyi arkadaşı olan metot. Şimdi ana konuya geçmeden önce, evet yaklaşık 3 sene önce sosyal mecralarda, Instagram'da bu metodu ilk kez yazan benim ama tabii ki ben de birinden öğrendim. Bizim tam 3 yaşında olan ayda bir düzenlediğimiz bazı ev atölyeleri var. Onları da aşağıya koyduğum bağlantıdan ne olduğunu, kimlerin konuk olduğunu ve neler yaptığımızı okuyabilirsiniz. İşte bu atölyelerden birine İlknur isimli bir arkadaşımız katılmıştı yıllar önce. Ve bize bu metodu orada ilk defa anlattı. Sujok'u ve sarımsak metodunu ve hatta tohum terapiyi. Dolayısıyla Sujok Türkiye diye bakarsanız online eğitimlerini de görürsünüz. Çünkü o tarihten sonra bunlar online eğitimlere adapte edildiler. Hem akut hem de ileri seviye eğitimler Sujok Türkiye'de görülebilir. Yine 2 sene önce aldığım bir kitap var. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Ama aslında Sujok deyince aklımıza ilk gelmesi gereken Dr. Park'ın kitabı. İşte burada bağlantıları çok net görüyorsunuz. Ve bazı vakalarla bitiyor kitap. Çok ilginç vakalarla ama tabii ileri düzey vakalarla. Yine de her bir organın nereye karşılık geldiğini çok net anlatıyor. Şimdi genel bilgiler bittiğine göre hemen uygulamaya geçelim. Eldiveni çıkaralım. Avuç içiyle işimiz yok. Bir diş sarımsak, bant ve baş parmak gerekli. Burada bazı püf noktaları var. O da şu. Şimdi bir diş sarımsağı aldığınızda sarımsağın sivri uçları yukarıya bakacak şekilde konumlandıracağız.
Ama ondan önce nasıl kestiğiniz çok önemli. Parmağa bakın. Bir bombe ve hafif kambur, hafif tombul kısmı var. Tıpkı sarımsak gibi. Kesilmeden önceki halini bütün tutmaya çalışayım. Benzerliği görürsünüz hemen. İşte bu eğime uygun bir şekilde keseceğiz. Dümdüz değil. Bu eğime uygun bir şekilde iki parçaya ayrılmış hali sarımsağın şöyle. Düştü. Hemen tekrar geri alalım. Sarımsağı soymadık. Sadece şunu yapabilirsiniz. Alt kısmında bir odunsu bir kısım var biliyorsunuz. Tamamını kesmeden o odunsu kısmı elimize batmasın. Çünkü çocuklara da uygulanabiliyor. Elimize batmasın diye o kısmı çok hafif törpüledim bıçakla. Ve şu bombeli kısma ve tombul kısma ve eğime dikkat ederek kestim. İlk kısım sivri kısım yukarı bakacak şekilde elin üst parmağın üst kısmına yapıştırılacak. İlk kısım buraya yapışıyor. İkinci kısım hemen alta. Az önce ne demiştim? Birinci ve ikinci boğumları arası bronş bölgesi. Ve neye dikkat ediyoruz? Sivri kısım yine yukarı bakacak. Dolayısıyla yapıştırmayı şu şekilde yapıyoruz. Hepsi bu. Ne zaman kullanıyoruz? Öksürük. Benim gibi alerjik astım, yani bir anda nereden geldiği belli olmayan öksürüklerde. Bunu gece yapabilirsiniz. Gece yatarken bir tane baş parmağı yapmanız dahi çok etkili. İlk 10 dakika içinde, ama 11 bile değil, İlk 10 dakika içinde etkisini hemen göreceksiniz. Hemen rahatlatıyor. Hemen iyileştirerek rahatlatmaya başlıyor. Gündüz de yapabilirsiniz. Kokusu rahatsız etmiyor, hayır. Ve gerektikçe birkaç gece yapabilirsiniz. Sonuçta bir akut durumdan bahsediyoruz. Bu bir kronik hastalık tedavisi değil. Bu akut ama çok etkili bir dokunuş. Şimdi dikkat edeceğiniz ikinci bir nokta daha var. Çocuklar. Biliyorsunuz sarımsaklı yağda aslında makbul olan hep sarımsağı ve yağı karıştırarak ikisini bir arada sürmek. Ama bazı kişilerde bu ayaklarında tahrişe yol açtı. Dolayısıyla sadece yağı kullanmıştık orada, hatırlarsanız. Sarımsak oldukça yakıcı. Ve özellikle kendi oğlumda yaşadığım şey, sarımsağı doğrudan çocuğun eline yaptığınızda 1 saat içerisinde yanmaya başlıyor ve gerçekten tahriş edebiliyor. O yüzden bunu bir çocuğa uygulayacaksanız gece uyurken yapmayın. Orada zaten sarımsaklı yağımız var. Elin yandığını uykuda fark etmezsiniz. İlk 1 saat içerisinde gerçekten anne acıyor ve yanıyor demeye başlıyorlar. Yine de yapacaksanız kontrollü bir şekilde parmağına sararsınız. Özetle kapanan hesabımda bu konuda binlerce yorum her yaştan yine görebilirdiniz. Şu anda yok ama böylelikle bu mecrada da anlatmış olalım. Bir diş sarımsağınız varsa korkmayın, mutlaka deneyin, etkisini göreceksiniz. Öksürüğün türü ne olursa olsun o anda bir tedavi alıp almamanızın bir önemi de yok. Onun çok ciddi, çok etkili bir eşlikçisi olacağına inanıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarınızı lütfen yine yazın. Aman Allah'ım çok saçma şey, böyle iş mi olurmuş diyenler yine olacaktır. Onlara 2 kez izlemelerini, Sujok araştırmalarını ve ayak altındaki bu hassas noktaları ya da ellerdeki bu hassas noktaların farkına varmalarını diliyorum. O halde şifa olsun ve hayrını görelim.